rumah panjai kitai. Tabi peninga serta selamat kitai betemu baru ba tampung cherita Empulu dalam tusun keempat sekali tu. Lebuh cherita tu lengka ka kitai ba tusun ketiga yen tadi dia kita udah ninga ke iya ba senentang ingka ke baru dani udah iya ke bemimpi betemu enggau Ini iya bunsu burung puk ke benama Inuk. Ini iya Inuk dalam mimpi iya enda ngasuh sida iya munuh Merajan laban ne Merajan tau nulung sida iya lebuh ke ngayau ngelaban Pajang ila. Nya alai udah iya ke dani mai uhh nya tadi engka lalu bisi ninga nyawa burung puk memunyi tunga ngagai ujung bilik sida iya. Sereta udah makai pagi nya tadi dia ingka lalu bejalai ke ujung bilik lalu napat ka pun nangka ke alai puk nya selalu bemunyi. Datai iya dia ingka lalu ngiga bulu puk iya ke bisi rarah labuh ke tanah. Nyau ke lama-lama tadi. Iya ka bejalai gining-gining merening utai dia ngelingi uhh pun uhh nangka nya dia baru iya bisi tepeda ka siti bulu puk nya gegaring ba tanah. Iya lalu ngambi bulu puk nya tadi udah iya ke ngambi bulu puk nya tadi iya dia diengka tu nyau tingat kediri ke dasuh. Ini iya inu tadi ngiga kulat ungkut dikena ngubat patung berajan ke nyu kumbai udah ke tepangka ba urat emperawan lebuh iya ke tericun rari ke engka di umai din. Pia mega patung iya nya tadi nyau balat endar pedis udah ka disipak uhh narung laban ne nalung ka nyau pedis ati dikena iya mantup kediri yen tadi nyau isin ninga tuai rumah surang enda ngasuh iya munuh merejan. Udah nya Ingka lalu bejalai ngejang ke pun nangka nya jauh agi ngiga kulat tungkut. Datai ba munggu siti enda jauh ari nya dia iya tetemu ke siti kulat tungkut lalu dichabut iya bai iya pulai. Datai iya di rumah iya lalu ngangau ka tuai rumah surang tama ke bilik iya. Datai di bilik dia seduai iya perlu berandau. Bukai nama ku unggal ngangau ke dek kitu tama ke bilik laban aku ka berandau ngudi kediri nanya ka penemu dek pia ku ingka ngepun ke jaku iya. Nyadi da malam aku nya bisi kinyap da padah kini inu burung puk ke selalu memunyi ba puchuk nangka ujung bilik kami dia. Nyadi ini inu madah enda ngasuh kitai munuh merajan nya laban iya ulih nulung kitai enti kitai ngayau ka sepiak nyin ila. Pia ku engka bejaku enggau tuai rumah surang nya tadi lebuh seduai iya ke berandau kediri. Ninga nya tadi dia deh surang lalu jampat nyaut iya kada enda tak lalu ngalih iya lebuh datai din ila. Tusah endar kitai ditipu iya ku surang enda unggal enda iya pia. Aku pan pia merunding tang ini inu udah madah. Merajan enda rari enda ninggalka kitai. Mati idup iya sigi begulai enggau kitai. Bisi utai diberi ini inu kena ngalihka ati iya ngambika iya nyanda rari tauka nipu kitai. Pia ku engka iya lalu mantaika bulu burung puk ke diambi iya pagi nya tadi. Peda deh tu deh tu. Ini inu nya ngasuh nunu bulu burung puk tu champur dalam ai lalu asuh irup iya. Pia ku engka bejaku ngutai rumah surang. Ooh meh nya ti pia unggal masih enda ga nuan tak semah antu ke ulih nulung kitai. Ku surang nyaut iya. Kati ku kitai nguna merajan nya. Utai ke nyau enda ulih bejalai baka nya. Ku surang ka nya pia munggal ulih adu ka kitai peda ditu. Ku engka ka sambil mantai ka kulat tungkut iya ke baru dibai ari tanah. Ngena kulat tu kitai ngubat patung iya nya udah tiga hari ulih iya bejalai baka selama. Ku engka ga sambil nyua ka kulat nya ngagai surang. Surang lalu nyabut lalu nyambut kulat nya tadi. Peda iya kulat tungkut nya enda tentu baka kulat tungkut bukai ke selalu dep peda tauka temu kitai sebelah tu sebelah tanah ngelama tu dah. Tisi iya tak begeringing baka mata penyayat kitai nya lalu muak ari baruh tak licin baka batu lichau. Dini deh bulih tunggal ku surang nanya iya. Din ba munggu belakang bilik aku nya. Aku ke bulih nya ari padah ini puak menyuang. Pia ku engga ke madah ke surang. Oh ti pia aku tu tak nitih ke nuan aja tu laban nuan ke megai ulu iya diatu. Nama aku mina ke nyadi tuai kitai serumah. Adu ku dulu utai nya nitih ke padah antu ngagai nuan dah. Udah nya ila kitai berunding baru ka. Udah tu kini ka tunga pemindah kitai. Pia ku surang bejaku enggau engka. Nya mung agi aku nya berengkah ngadu ke nya. Tang nuan nya anu guai panjai mulut kin kitu dulu nyebut utai tu ngagai orang bukai te. Pia ku engka bejaku enggau surang udah nya. Dah enggau enda mudah ku enti ti beketo. Pia ku tudah surang ga nyaun engka. Udah nya iya lalu madah kediri nya ka angkat mulai kediri ke ruai. Udah surang mulai kediri ngagai ruai iya empu dia engka lalu pansut ke ruai lebuh iya mansa endur tudah merajan ke agi gegaring gali leluku ba pun tiang malai tai manok sabung iya dia. Engka lalu ngetu semak iya dia lalu malik ngagai merajan dia iya meda tudah merajan nyau baka gari utai. Nyau baka kena tau diguna enda tau idup agi patung tudah tuai nyau kembai. Bulih mesai buah kepayang. Nyabak tudah merajan sampai neritik ai mata. Nyau bangkung kenu ku cherita wai mata tudah tuai. Sambil jari iya merekuh ke patung iya ke pedis nya tadi. Tepeda ka pendiau tudah merajan baka nya dia dingka. Tai nyau bisi bati sinu kenu iya. Tambah mega iya nya udah bisi mimpi. Enda berasai engka lalu muka tali ke ditanchang kena sida iya nanchang merajan nya ngagai tiang nya tadi. Iya lalu ngangkat ke merajan lalu ngiring iya tama ke bilik. Merajan lalu dibai iya ngagai tanju bilik. Datai dian dia iya lalu meri merajan nya mandi. Nanjah iya ngena ai ke ditimbun sida dalam udat ba tanju din. Nama deh udah nya tadi nyu enda kamah agi meh tudah pendiau merajan udah nya. Enda deh balut ai manok agi tang gamal iya nyu. Kurus endar laban ke nadai makai tiga hari udah nya. Udah temu mandi dia engka lalu ngambi sirat niang apai iya suba dasuh iya kena merajan begari. Nukar sirat iya ke nyudah kamah da balut tai manuk nya tadi. Aaa udah nya merajan belalu begari ngena sirat niang apai engka nya tadi. Udah nya iya lalu diring engka tama ke bilik baru lalu dasuh engka duduk semak pun tiang entara bilik besai enggau bilik dapur. Tang merajan enggai iya nya enggai duduk dia. Iya lalu bekelansat ngirit diri duduk semak dapur din. Eeh nibuh nuan ngisit ke bukai ke ditu deh duduk semak tiang tu. Pia ku engka bejaku enggau iya. Enda patut aku duduk dia tuai. Nya endur kita raja berani. Aku tu munsuh tauka ulun ti. Sigi ditu meh pendiau aku, ku tudah Merajan bejaku. Ninga nya kena liat ati engka tadi lalu nanggung Merajan lalu dengkah iya. Duduk baru ngimbai pun tiang nya tadi. Engka nyau rerauh madah kediri pedis. Bini engka enggau bala anak iya nadai memunyi siku meda ulah engka ke ngaga berajan nya baka nya. Sida ari bilik sepiak pan nyu sampal nyenguk ngagai bilik engka ninga sida iya ke nyu chapuh. Tudah berajan pan lalu enda ngelaban jaku engka agi iya. Iya lalu ngenat kediri dia tadi lalu duduk nyandih ba pun tiang nya. Udah nya dia engka lalu ngasuh bini iya meri berajan nya makai. Nya makai deh anang malu anang takut. Aku nemu nuan lapar. Laban udah empat hari deh nadai makai. Pia ku engka nganu iya. Lawa ke denah ke bini engka ngagai berajan tadi manah endar endang lawa sida tengah hari nya laban maya nya bini engka tu benung bebela da dapur lebuh engka ke meri merajan nya mandi tadi. Nama deh makai meh tudah merajan dia benung merajan makai dia diengka lalu ngambi nama nya tadi ngambi bulu uhh burung puk. Ke dambi iya pagi tadi. Bulu nya lalu ditunu iya, udah nya dichampur iya ngagai ai lalu disua ke iya ngagai merajan. Udah merajan tembu makai iya perlu ngirup ai ke disua ke engka nya tadi. Aa berengkah ari nya dia merajan lalu ngenat diri ba pun tiang nya. Enda agi ditanchang engka ba tempuan begulai enggau manuk sabung iya. Maya sida engka makai, makai ga tudah tuai. Sama bepakai ke utai ke dempa sida engka sebilik. Pagi siti, dia engka lu nunu tisi kulat tungkut iya ke begeringging nya tadi. Abus iya lalu deh basu engka mimit sereta lalu dunsut ke iya ngagai patung berajan. Berajan enda memuni enda memunyi meda engka nya tadi ngunsut ke abus nya ba patung iya. Iya enda nemu sekali ke utai nya ngerai ke iya tauka ngasuh patung iya nya majak pedis. Lebuh ke ngunsut ke abus ba patung nya tadi engka tu sigi nadai bejaku seleka iya. Kenyau ari patung iya ke udah diunsut engka nya ngena abus nya tadi, dia merajan te ngasai ke patung iya nya makin lama makin nyamai. Nyu nadai nyengut agi, nadai pedis agi. Taja agi bisi dipeda kembai. Au ari siti nyepi iya nya tadi nyau ulih nama nya nyu ulih diteku ke iya patung iya tadi. Nyau enda baka selama deh. Hari kedua dia iya meda patung iya ke kembai iya tadi nyau baka ke bisi surut. Ati merajan majak lantang nyepi diri nyau belinsur jauh endar ari ke udah ngelama tu. Urung iya dini hari mabu hari ti ketiga dia merajan lalu deka kemi iya. Ngelama tu enti iya kemi, iya bekelansat ngagai endur orang ke bebasu enda jauh ari dapur dia. Tang deh lebuh ke sekali nya tadi dia merajan tang asai ke patung iya suman endar. Nadai pedis. Au nyepi asai nya, dia deh merajan tu tadi lalu bekenying ngangkat ke diri. Sapai iya tu nadai ti ngachau eh. Patung iya nadai pedis agi sepi iya. Iya nya ulih ngangkat ke diri baka selama nadai bepaut ba tiang agi. Au nyepi usai utai asai nya tadi dia deh tudah merajan kena berasai terlalu mayung kenu iya dini hari nya tadi. Ninga panjung merajan nya tadi dia deh engkai ke agi tinduk dalam kibung ba bilik besai enggau bini iya lalu sugau angkat lalu nyapai duku enggau terabai semak kibung iya. Iya lalu mekechit ngagai tunga dapur kin. Iya ke mekechit sambil bepegai ke senyata nya tadi laban ku ati iya. Merajan tu mayung tadi megau sida iya laban bisi munsuh ke indi tama bilik. Baka nya ku kin tadi. Tang melebuh iya ke merening ngagai tiang kalai merajan selalu gali gegaring lama tu dia iya meda merajan tenyum diri. Chechegit dia nya tadi nih. Nyau nadai tungkut agi nadai pedis agi baka ke udah ngelama tu. Engka pelalu ngenung merening agi merajan nya tadi. Apo dek mayung tadi ajan? Ku iya nanya merajan. Iya, aku meh tuai. Meh nama ti bangat dipayung ke dek malam hari tu. Nadai utai mayung gaga ati. Ukai megau kita pasal munsuh. Tang gaga ke diri nya tadi udah gerai tuai. Udah diubat di ensana. Ku tudah merajan bejaku. Nya alai merajan lalu bejalai ngagai engka iya ke agi ke kindang megai duku enggau terabai nya tadi. Datai iya semak engka iya endang nadai takut. Enda nangi kediri ke dibunuh Ingka laban iya endang nemu Ingka nya endang nadai ati deka munuh iya agi. Nya alai Merajan perlu meremi lalu merap betis Ingka enggau sabak-sabak. Terima kasih tuai, terima kasih. Terima kasih amat amat nuan udah ngeraika aku. Diatu aku udah gerai baka selama. Tang barang pengawa kena semua dikereja aku enda meh aku enggai tuai. Nyadi ku ulun ti ka meh aku. Pia ku tudah merajan bejaku enggau sabak-sabak kenu iya tadi empa pengaga ati iya nyun nadai agi pedis patung. Nya alai engka lalu ngelengka ke duku enggau terabai iya sida sebilik nyudah dani magang. Orang ari bilik sepiak-sepiak enggau semua orang ke ninga panjung merajan nya tadi pan sigi nyudah begau magang kenu orang. Ngumbai panjung iya nya tadi megau sida iya pasal penantai munsuh. Ya ku ati sida iya. Iya ke maya tu kelia dah mimit-mimit orang begau panjung semua sigi nadai begau ke utai bukai sigi utai ke tau nganu lebih agi munsuh. Nya orang ke ada manjung orang nya tadi ku nya ku nya. Iya, nya deh kebuah sida iya tadi semua teguran magang ninga merajan tu ke mayung tadi. Engka udah nya au lu ngangkat ke merajan laban merajan tu ke meremi merap betis iya nya tadi. Nya, nya deh diatu udah gerai udah nyamai pulai baka selama. Nemu-nemu medi malas pengerai diri. Aku enda ngambi di ke ulun agi tang ti di bisi ngembuan ati ke enda manah. Nuan anang ngarap diri deka ka aku ngampun di, aku sigi enda ngampun di. Nyin deruai din. Agi bisi lapang bengkung penusuk antu pala. Pala kaban di din meh sama begulai dia. Nya ke ingat ke di. Pia ku engka bejaku nangkan merajan. Enda, enda aku rari tuai, enda aku rari. Aku besumpah ngena nama aki ini aku enggau aki ini nuan. Aku sigi enda mudah rari ari kita ditu. Isa aku nyadi ulun nuan ditu. Enda meh aku rari seumur idup. Pia ku tudah Merajan. Sekali agi iya lalu megai jari engka lalu ngaku diri nyadi ke ulun engka. Tang mingka madah kediri enda ngaga iya nyadi ulun. Jalai berengkah ari nya tadi doi. Dia deh merajan nyau enda dijaga engka agi iya nya baka pendiau orang bukai ba rumah nya. Laban iya ke endang amat beterima kasih kediri ke udah gerai dia tudah merajan lalu nadai sanggup ngereja semua pengawa. Iya karuh iya dikereja iya, iya ke ulih kereja iya, sigi dikereja iya magang. Nyentuk ka beberi ka babi manuk enggau kereja bukai, sigi dikereja iya memagang. Taja pan sida ingka sebilik nadai ngasuh iya. Nyadi tudah merajan tu endang enggai jauh ingka enti lebuh sebelah tanah. Laban iya nya. Nama nya laban iya ku jerita nya ka enda sigi amat nunjuk kediri nya sigi amat taluk ke engka tu iya tadi. Ngaih kediri nya tak tulih ke penusah baru. Nya alai iya mesti ka taluk ke engka nya ke udah ngidup ke iya. Siti agi nya tadi, iya enggai jauh engka lebuh sebelah tanah laban iya nya bisi ati ka nangi-nangi ke orang bukai ba rumah nya lebih agi kaban belayan orang ke udah mati dibunuh sida suba lebuh maya sida ke kayau anak ngagai menua nya. Ku cherita tudah merajan tu ke bendar nadai kala basah jari iya. Iya semina tak nyadika kaban tauka nambahka pemayuh tubuh orang aja, pia iya. Orang ke empu pemati ke udah dibunuh sida ke antu suba. Dini deh nemu meraja antu nya tadi. Ukai orang ke bedengah. Au ukai orang ke munuh kaban sida iya. Nama deh udah munsuh kenu ku jerita nya tadi. Nadai ku enggau meh nemu udah munsuh, munsuh meh. Pia ku ati orang nya ka iya ka amat nya tadi. Nya ka dikira ku Merajan. Nya alai endang amat sigi bisi siku dua sida seorang serumah iya ke bisi ati deka munuh Merajan nya. Tang sida enda kala tetemu ke maya ke manah alai sida iya munuh iya. Ku jerita bisi siku sida seorang serumah tu benama Selanjat. Sigi enggai amat iya meda merajan weh. Tang iya takut ga kingka. Enti maya ke pulai mandi lemai hari ku jerita da enti seduai bepansa. Sigi tau metut melut belama mata Selanjat tu baka ke deka nyamah merajan. Tang tujah tudah merajan tu tadi sigi baka kena ibuh. Nyau kelama-lama deh engka nyu nemu Selanjat tu endang sigi berati. Endang sigi maya nya deh ka ngambi ulih iya nya. Lebuh maya ka betemu enggau Merajan tu sigi ka dibunuh iya. Laban iya deka bebalas ke indai iya ke mati ba jalai umai lebuh apai seduai indai iya ke pulai turun kira bisi sepuluh taun ke udah. Engka tu endang nemu merajan tu nadai bedengah sapa-sapa iya laban iya semina nyadi ke bala orang aja. Nyadi semua cherita sida ke kayau anak ne tadi. Endang udah ditusi merajan memagang ngagai engka. Semua orang ke bisi dengah ke munuh sida engka serumah endang agi idup magang di menua uhh sepiak nyin betuai ke Empajang nyin tadi ku ku merajan madah ngagai engka. Meda baka nya dia engka lalu deka nugong ke sida serumah. Laban iya deka nerangka utai ke bendar ngagai sida, ngambika sida iya enda agi nyima, enda agi sida nya tadi agi pedis ati. lebuh sida iya betemu bepansa enggau Merajan. Ya, nyadi tu meh tusun keempat bala menyadi cherita empulu kitai tu lalu udah tu nya ila kitai nampung iya baru nyentuk ngagai tusun ti kelima. Baka ni ku gaya cherita tu udah tu lalu kita udah ninga tadi ingka tu ka nugong ke sida serumah laban ka nerang utai ke bendar iya ka dipadah ke Merajan ngagai iya. Ngetu dulu kitai mupuk ku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda ku kita ke mending ke jerita tu ditusi ku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tumas Tegung Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Rumah panjai kita.